Телеканал Осетия Ирыстон игон кӕнуй нӕуӕг проект «Тынгдӕм». Проекти байархайуни содзӕнӕй аллихузи курдиӕтти хӕццӕ. Музыканттӕ, фокусниктӕ, спортсментӕ, финсгутӕ, кафгутӕ, акробаттӕ, сауӕнгӕ ма дзӕхӕрадесӕг халсартӕ кӕмӕн ирӕзуй, уони дӕр ӕрбахонджунан нӕ студимӕ. Махӕн си уӕлдай нӕййес, Чикарида ӕма Иристонӕн Акачи къуми цӕрис. Ма гъӕуй ӕрмӕстдӕр дӕ курдиадӕ ӕма дӕ уоди цӕхӕр. Кӕд дӕ фӕндуй, цӕмӕй дӕ фӕйнӕ ӕгас дуйней табафси хонӕн дӕ нӕ нӕуӕг проектмӕ «Тынгдӕ». Ачи зӕрнӕ рубрики уазӕгӕй ӕригон скульптор ӕма ма деси ка бафтудта, уӕхӕн биччеу Биченти Георгий. Георгий, ӕгас нӕмӕ рацо. Георгий, дӕ изӕр хорз. Ацы диссаджы хъуыддӕгтӕ дӕхи къухтӕй сарӕзтай, радзур-ма, куыд уыди афтӕ рыгонӕй, кӕд райдыдтай ахӕм диссӕгтӕ кӕнын? Ӕхсӕз азы мыл куы цыди, Мадыл ныр цал азы цӕуы? 13. Ага. Ӕмӕ гъер адоны чи фена, уый никуы бамбардзӕн ӕмӕ ахӕм ӕрыгон лӕппу ма дӕ. Зӕгъ-ма, гъер сарӕзтай мын Къостайы, куыд ӕй уынӕм? Мӕнӕ та дын чи у, цавӕр хъайтар? Уый хъазты у. Assassin's Creed хуыйны. Мӕнӕй та? Уый дӕр йӕ схъазты. Мӕгер дӕ хъайтарты дӕхӕдӕг фӕзӕгъыс, ома Къостайы саразон, кӕнӕ ацы мӕнӕй та дын цыдӕр куы хуыйнай. Домбеттыр, о. Гъер дӕхимӕ рцӕуа ахӕм хъуыды, ома, зӕгъгӕ, саразон домбеттыр кӕнӕн дӕр исты. Ӕви дын фӕзӕгъы де мбал кӕнӕ дӕ мад, дӕ фыд? Дӕхӕдӕг равзарыс дӕ хъайтарты кӕй кӕндзынӕ, уыдон? О. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ма Путины дӕр сарӕзтай, нӕ? Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн абон иу гыццыл бавдисай, куыд фӕкусыс, уый. Ис гӕнӕн? Хорз уӕдӕ. Табуафси райдай. Мӕ хуысты кӕд мыййаг хъӕуӕд. Ацы лӕгӕн цыдӕр кӕнинаг дӕ, куыд ӕй бамбӕрстон, нӕ? Мӕн мал иу гыццыл ахъарм кӕнӕм. Ахъарм, нӕ? Цалынмӕ дӕ кусӕдзаума хъарм кӕныс, уӕдмӕ ма радзур, ацы лӕг та? Ай у Конор Макгрегор. Конор Макгрегор? Уый диссаг нӕу. Ӕмӕ куыдӕй дӕм ӕрцыди ахӕм хъуыды? Ӕвӕццӕгӕн мӕ зындгонд ерыстӕ куы уыдысты, уый фӕстӕ, нӕ? Фыццаг ма скодтон Хабибы, и фӕстӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын, Конор дӕр скӕнын. Ма Хабиб та кӕм и? Хӕдзар баззад. Не рбахастай, нӕ? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ма скъолайы мультик дӕр сарӕзтай, нӕ? О, къласӕй сарӕзтам. Къласӕй, нӕ? Ӕмӕ цавӕр мультик у? О безопасном интернете. Угу. Ма ныхас исчи кодта ӕви ӕрмӕстдӕр уӕхӕдӕг? Нӕ ахуыргӕнӕг. Уӕ ахуыргӕнӕг. Ма йӕ кӕми фенӕн? Интернет. Гер, цӕмӕй иу хъайтары саразай, уымӕй дӕ цас рӕстӕг бахъӕуы, Геор? Ӕртӕ бон. Ӕртӕ бонмӕ? Гер, мӕнӕ Къоста ӕртӕ бонмӕ сарӕзтай? Мӕгер ацы ӕрмӕг цы у? Пластилин ӕви сӕрмагонд исты? Пластилин. Нӕ уый, хуымӕтӕг пластилин, нӕ? Нӕ, скульптурный. А, сӕрмагонд. Мӕгер дӕ куыстытӕ исты конкурсмӕ никуы арвыстай? Никуы архайдтай конкурсты? А, арвыстон иу куыст Барсы конкурсмӕ, фӕлӕ дзы ницы райстон. Уымӕ гӕсгӕ ма ныр де нтыстдзинӕдтӕ дӕр разӕй сты ма уыдзӕн алцыдӕр. Хорз, Георги, мӕн афтӕ ӕрбалӕу. Фӕнды мӕ дын зӕгъын, ды дӕ тынг дӕ. Телевизор искуыд ӕвдыстой раздӕр? Ӕвдыстой ма дын ноджыдӕр, нӕ? Уӕдӕ дын фыццаг хатт нӕу, фӕлӕ тынг дис нӕ бафтыдтай. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ма де нӕрбацыдмӕ Конор дӕр сцӕттӕ уыдзӕн ӕмӕ Хабибы дӕр-иу демӕ рахӕсс. Бузныг, Георгий, кӕй уыдта бон нӕ уазӕг. Арфӕ дын кӕнын, кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Иу хатт дӕр ма дын ӕй зӕгъын, Георгий, тынг дӕ. Тынг дӕ.